Badlam a thuras a in, le Torlach muchan mí. Badlam a thuras a in, go Éirinn gan chabhar bhád. Rithas a thar na don, agus mé mon capal bháin. Badlam a thuras thar neis, nach an thuras bhí ann. Heistil mé thar agéan marv, ach rihan capal go teann. Bhí mar cho tapa na héin, ru na héis cí léamh na don. Fis a chéir de capal néamh, ri sé féin an slí ar mahon. Ó hir na nó go dtí seo is thuras ihe agus lé, ní achas féin ar an lear, marí de chuid chlan na Gaeilge. Ar an agéan sin níl scéir, mar derim ní achas long. Bada mé gan focail óim, mé céasta le fóim na don. Iontach a ba an deir scéal díobhse I géan an ndiaidh. I dtír na nóg is bra an saoil don Gaeilge dimig as muomh. Na míreoiltí a chonig mé halbh lathúil na núl. Ólas ní bheith orthú riamh ag Féinne is éire a thiúil. Anis tá mé ar eis a ríis, is nach mór dom an díal trua. Mé Féinne gas dearáil garibh, is sibse mar a vin san óig. Eistir an eisce I dhéan mé, trua gan chónamh bandé sin, siar go Éirinn an tan seo, badam a thuras a in.